Pójdźcie, chrześcijanie, na Kalwaryję, ujrzyjcie Jezusa i z Nim Maryję. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Jest tam kalwaryjska góra wysoka, że ją widzieć można, choćby z daleka. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Na tej górze klasztor jest wystawiony. Gdy przyjdą pielgrzymi, dają ukłony. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Gdy będziemy obchodzić mękę Jezusa, to się serce nasze żalem porusza. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. A gdy był pojmany Jezus kochany, okrutnie szarpali go zbity rany. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Jezu Boży, Synu Maryi, któryś cierpiał na Kalwarii. Zaraz krew najśmierci